Hola, ¿cómo están? Soy Daniel y el día de hoy les he traído los platillos de Arborea, la serie Hybrid AP. Vamos a estar hablando un poquito de ellos, vamos a escuchar cómo suenan. Esto es Música Test. Muy bien, para iniciar tenemos que ver cómo van a llegar estos platillos al momento de poder obtenerlos. Estos van a estar llegando en una caja muy compacta y en un estuche con separadores. Estos separadores van a ayudar a que ninguno de los platillos pueda dañarse por la abrasión en sí misma, ¿verdad? La constitución del set de los Hybrid AP van a ser de un hi-hat, ¿sí? De 14 pulgadas, crashes de 16 y 18 y un ride de 20. La característica particular de estos platillos es que son híbridos, van a tener zonas muy brillantes y zonas oscuras también, y eso lo vamos a estar notando en el sonido. Son platillos B20, pero de eso vamos a estar hablando más adelante, porque ahora vamos a escuchar cómo suenan, vamos a escuchar cómo se comportan y bueno, manos a la obra.
Muy bien, entonces después de haber escuchado cómo suenan estos platos, la verdad que yo me he quedado muy contento, me he quedado muy sorprendido. Y digo esto ¿por qué? Por el precio. Ahora vamos a hablar del precio. Están rondando entre los 450 y 500 dólares dependiendo al lugar donde tú estés. La marca Borea es de procedencia china. Aquí hay algo muy interesante que es, por ejemplo, en otra marca, por mencionar una marca conocida, Sildian. La marca Sildian, en su presentación de platillos híbridos, el set está costando 1200, 1300 dólares, pero estos de aquí, como te mencioné, lo puedes encontrar desde 450, 500 dólares, y si menos, bueno, qué mejor, ¿no? Entonces, esta es la razón por la cual los he traído, porque puedes iniciar teniendo platillos B20 a un precio razonable. Y bueno, ya hemos escuchado cómo suenan, espero que te haya gustado. Y si no, puedes ir también comprando platillos de diferentes dimensiones. Tal vez te gustó mucho más el clase 18, no te gustó mucho el RAID, no te gustó mucho el Hi-Hat. Para eso es este canal, para poder compartir, para poder poner a prueba cada uno de los instrumentos, no tan solo en platillos, guitarras, micrófonos y lo que se viene en todo este proyecto. Bueno, yo me despido de ustedes, espero que les vaya muy bien y nos vemos a la próxima.